Amigas y amigos, los astros dicen que esta semana hay que prestarle mucha atención al cuerpo y hay que llevarlo a My Cosmetic Surgery, la clínica número uno de toda la nación y del universo. Aries, ya basta de mirarte al espejo y lamentarte por lo que no te gusta de tu cuerpo. Llama y pide una cita aquí en My Cosmetic Surgery. Piscis, si en la repartición de nalgas te fuiste en blanco, no te acongojes, hazte una transferencia de grasa y tendrás hasta para regalar. Tauro, olvídate del azúcar prieta y de la miel en la cara. Al estado en que ha llegado tu cutis solo se arregla con un buen facial. Géminis, tienes que parar con eso de poner relleno en el brasier, te vas a buscar un problemón. Niña, hazte un aumento de seno como Dios manda. Cáncer, yo tú me lo pienso antes de sonreír con esos dientes así. Mientras que no te hagas un blanqueamiento dental, mira, boquita cerrada. Leo, ¿tú eres león o cebra? Oye, que no te cabe una raya más. Por favor, ven aquí a hacerte un camuflaje de estrías. Virgo, mucho ejercicio, pero al final, nada. Así que dice Plutón que no te queda más remedio que hacerte la lipo. Libra, tú con el peso tienes una gran contradicción, así que mira, haz dieta, porque con el peso que tienes no vas a poderte hacer el gran combo que quieres. Escorpión, no andes buscando donde no hay. Tu misión inmediata se llama levantamiento de brazos. Sagitario, ¿qué es lo que escondes detrás de esas blusas holgadas? Piel que sobra, que solamente se resuelve con un tomito. Capricornio, los astros te lo vienen diciendo desde hace rato. Corre a mejorar ese cuerpo, que lo que le queda a tu relación es un merengue en la puerta de un colegio. Acuario, ¿no estás contenta con la nariz que la naturaleza te dio? Bueno, cariño, estamos en la era de la cirugía estética, así que corre a My Cosmetic para que cambies lo que te molesta. Amigas y amigos, un cuerpo sano, bello y rejuvenecido siempre viene bien. Lo dicen las estrellas y yo, Cachita Astral. Así que con mucho cariño reciban este número 305-264-9636 y cántalo para que se te pegue.